Drakon, khorok busuk sela, bukhau yak roi chai man chadi. Dinini ni girlfriend, ke bai rap khajangman yagulu phano. Nung bobe kajangna bagai gosina harnai. Khorok busuk burai, bukhau yak roi chai man chadi. Dinini ni boyfriend, lama we accident ngai. Yak eba yakung soi thangman yagulu phano. Nung bobe kajangna bagai gosina harnai. O kani sungmuni answer, tiklaiman khna saimanai. Sabu kobi bukhabai hamza. Kono mongsa hamiangai thangke a borongna toyei. Tumun soba khaimiake aba hamjongma kalaya. Aba just relationship simesi. Hamjongma hanke jesakphana hamia jora phaiteng. A hamia jorawo logi roi tongmani. Aba su kobi hamjagma. Sila tabuk bekar ayang burino kubangma job khane chilaro kok sulhori tong. Dai nongni ma phabo kainani blanya doza. Phia buri kajangna gosia. Hobo muktri thangya bini hamjong silani bagai wanawo. Ei obo kubi hamjagma. Bare bare buri naithong bai kok sur horjago. Tai nogobo kainani blanya doza. Haipana jesela bini hamjonga buri. Kosam sitra ngai tongphano. Bini tongthongma aruna nuknai. Ei obo kubi hamjagma. Busani bisi kaisani jelangkha. Delino malami asaiman. Haipano bihik phungni simino. Jelni geto achubi tongo. Ei obo kubi hamjagma. Je kubi hamjangnai bobini hamjanga borokno kamajangnani bo kirinai. Tai thinangni kongno nangbai sanai. Kuno dino tatal hamjangma ta kladi. Tamokhe tatal hamjangma abo kaisa cancer bemar hasi. Truk trukni langmano monako khiklai renai. Paitha ko hamjang lani bilaino klai. Dini hamjang laike khana relationship status renani. Tani dini berani thanglai mani. Kenai kenai ke romantic picture ti sawoi Facebook post renani. Kok samang samang I love you hni sanani. Aborok joto borok no mano. Phia joto borok kubi bukhabai hamjagmaya. Malkhung kanani joto no renggo. Phia salongnani joto rengya. Iyo bahanyanggo salongna rengkhe kaham nongnai. Salongna rengya ke accident nongnai. Je jaga hamjagma tongo aro nijini thani kaisa honest commitment tongo. Abo honke je saphano ongtheng hamjanga borokno toye soba khainai mani. Langma bai gadalja YouTube channel ni ang semo. Kha khayu kubai hamjanga bahai sawini man khana hanai. Tabo nang sayung sachung sangai nyadi nang bono kubai ya hamjak tata. Hamjangna kha bukhabai hamjagdi. Puno dino to kha thachum haitang di. Sakau kaham bisinga hamya. Hamjangma hanke momphol haisingdi. Sakau nachok thai phano bisinga kaham naithok. Video no baheng jaka please comment khaisadi. Tai video no sajak tongke o video no like te share khai o channel no subscribe khai na tapodi. Hambai.